Ísrael, öskudárun í liðin. Nú hefði ekki tekið eftir því, þá er það ykkar vandamáli, menn ekki get ég farið að ábyrgast að þið munið þetta öskudeginum. Það er ekki mitt mál, þið vil bara passa upp á það sjálf. En það er sem sagt orðið og seint að búa til öskudarsbúninga fyrir krakkan ykkar. Þannig ef þið hefur gleymt öskudeginu, þá hefur örugglega líka gleymt að búa til öskudarsbúninga fyrir krakkan ykkar. Og ef þið hefur gleymt því, þá eigið þið núna alveg örugglega grenjandi krakkar sem segja Þau gleymdu öskudeginu, fíflin ykkar, þau gleymdu alltaf öskudeginu, aumingjar, aumingjar. Þannig að fyrir ykkur sem að gleymdu að gera öskudarsbúninga fyrir krakkan ykkar, þá ætlum ég að kenna ykkur að snöggvast, þannig að þið getur þá bara átt þessa búninga hangið til næsta ár, þau klikkið ekki á þessi aftur, við þá hreinum. Nú við byrjum á því, við tökum krakkan hérna. Við byrjum á því að mála hann grænan í framan. Setjum svona skellum aðeins á hann. Svona. Og svo er ég hérna með svona ýmislegt skraut, með jólakúlu hérna að hengja á hann svona lítið skrautlæri, þannig að hann getur lítið sama sem út á öskutæri. Hérna ég með svona smá glimmur, skellum því á hann, svona glansar og núna skrautlæri. Svo erum við svona borðar hérna, sem þetta. Sentið við hann svona, vefja þessu einhvern veginn þannig að þetta. Svona, ég held að krakkinn þetta getur geta kvartað yfir þessu. Nú, svo er ég hérna með svona ljósaseríu, þannig getum sett af hann, hengt þetta svona, þetta. Svo má stinga þessi sambandi einhverstað, það er bara að passa að fá ekki ströim. Ég er líka með svona einhvers konar skröti, já, vestur rólegur. Og síðan skellum við þessu hérna toppinn og svona gamlan músastiga. Klikkjum út með því að skella honum hérna undan. Nú síðan getið þið bara sent krakkan í bæinn og esku daginn. Og það má líka bara ganga í kringum mann ef að það vil. Já, það er alveg satt. Það er farin að minna svolítið á jólatrý. Nú þið getið þá bara gengt hann til jólana og nota hann fyrir jólatrýja. Ég meina ef þið viljið nota krakkan ykkar fyrir jólatrýja þá er það ykkar mál, ég ætti ekki að skipta mér á því. Búið í dag. Rússalegt að leiðinlega með. Þegar Lillý.